ជំរាបសួរលោកយាយលោកតាលោកពូអ្នកមីងបងប្អូនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពរាប់អានសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងអធិប្បាយជូនទៅកាន់បងប្អូនដែលនិយមស្ដាប់រាល់វីដេអូពីឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទឲ្យបានជ្រាបនៅប្រវត្តិនៃបទចម្រៀងមួយបទក៏ប៉ុន្តែមុននឹងលើកអំពីប្រវត្តិនៃបទចម្រៀងមួយបទនោះគឺខ្ញុំបាទសូមរៀបរាប់ អធិប្បាយជូនអំពីបាទសាច់រឿងផ្សេងៗដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រភេទកសែតចម្រៀងកសែតចម្រៀងរបស់ខ្មែរយើងពីជំនាន់មុនដោយដែលបងប្អូនជាច្រើនជាពិសេសអ្នកដែលមានវ័យចាប់ពី30ឆ្នាំជាងឡើងហ្នឹងគឺធ្លាប់ចាក់ចម្រៀងដោយប្រើកសែតបាទហើយឃើញថាកសែតគឺមានចម្រៀងចន្លោះចាប់ពី 10បទជាងបាទអាចដល់13-14បទមានកាសែតខ្លះដល់ទៅ18បទក៏មានដែរហើយនៅក្នុងការអធិប្បាយលើកមុនខ្ញុំបាទបានបញ្ជាក់រួចហើយថាកាសែតខ្លះដាក់ចម្រៀងបានតិចពីព្រោះតែបទចម្រៀងវែងៗបាទបទនឹងអាចមាន6នាទីអីចឹងទៅបទកាសែតខ្លះគឺដាក់បទចម្រៀងបានច្រើនដោយសារ ប្រជុំបទចម្រៀងដែលអ្នកនិពន្ធអ្នករៀបរៀងថតបញ្ចូលក្នុងកាសែតនោះគឺសុទ្ធតែបទដែលមានលក្ខណៈមួយគឺមិនសូវវែងមានន័យថាខ្លីៗប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះក៏មានរឿងខ្លះជាចម្ងល់ដែរបាទដែលជាទូទៅយើងសង្កេតឃើញកាសែតពោះមាសកាសែតវ៉ៃហូកាសែតអនុស្សាវរីយ៍បាត់ដំបងឬកាសែតអនុស្សាវរីយ៍ប៉ៃលិន ចំនួនចម្រៀងដែលចំណុះក្នុងមួយកាសែតគឺយ៉ាងហោចណាស់ក៏16ទៅ18បទដែរតែចម្លែកអីកាសែតដែលមានឈ្មោះថាទៅផ្ទឹមចុះអូនឬកាសែតគឹមសំអែលទី3បាទឃើញតែ15បទទេត្រង់នេះគឺកាសែតដើមទៅផ្ទឹមចុះអូន មានចម្រៀងតែ15បទដោយសារតែគេស្រាវជ្រាវឃើញលើសម្បកកាសែតសរសេរចំណងជើងយ៉ាងច្បាស់ច្បាស់ថាមាន15បទនេះឯងនៅចំនួនក្រោយនេះផលិតកម្មថតចម្រៀងលក់បាទភាគច្រើនមិនសូវបានដាក់ចំនួនបទចម្រៀងតាមច្បាប់ដើមទេចំពោះចម្រៀងថតជាកម្រងកាសែត លើកឡើងតែសមោហកម្មស្ទឹងសង្កែមួយគត់ដែលតែងតែរក្សាចំនួនបទចម្រៀងតាមច្បាប់ដើមតាំងពីឆ្នាំ1960ទាំងអស់បើកាសែតណាមាន16បទ15បទឬ20បទគេដាក់គ្រប់បទទាំងអស់លើកឡើងតែផលិតកម្មផ្សេងៗក្រៅពីនេះដូចជាផលិតកម្មឆ្លងដែនផលិតកម្មសាយនារាដាក់មិនគ្រប់ តាមច្បាប់ដើមទេជាទូទៅផលិតកម្មទាំងនេះតែងតែដកចម្រៀងពីរបីបទចេញដើម្បីយកទៅបំពេញវល់ផ្សេងទៀតដូច្នេះហេតុនេះដែលយើងមិនយល់ពីបែបផែននៃចម្រៀងពីដើមមិនដឹងថាតើបទនោះស្ថិតនៅក្នុងកាសែតមួយណាឲ្យពិតប្រាកដឡើយក៏ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នផលិតកម្មថតចម្រៀងលក់ទាំងអស់នោះ បូករួមទាំងសមោហកម្មស្ទឹងសង្កែដែលបានបិទទ្វារអស់ទៅហើយគឺនៅតែមិនទាន់មានការបកស្រាយឬក៏បង្ហាញថាតើបណ្ដាលមកពីមូលហេតុអ្វីខ្លះហើយការបិទការធ្វើអាជីវកម្មនេះក៏អាចបណ្ដាលមកពីហេតុផលមួយចំនួនដូចខាងក្រោមទីមួយចំនួននោះគឺមាន ថាថាបច្ចេកវិទ្យាមួយនៅមិនទាន់ជឿនលឿនហើយមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះបច្ចេកវិទ្យាជឿនលឿនគឺអ្នកលក់កាសែតរាយគេទិញកាសែតពីផលិតកម្មធំតែមួយហើយគេអាចយកទៅចម្លងបានរាប់រយកាសែតលក់បន្តដោយមិនចាំបាច់ទៅទិញពីផលិតកម្មធំទៀតឡើយទើបនាំឲ្យផលិតកម្មធំបាត់ចំណូលទី 2 មកពីបច្ចុប្បន្នគេលែងសូវនិយមស្ដាប់ចម្រៀងថតដាក់កាសែតឬ CD ដូចមុនហើយដោយសារតែគេអាចស្ដាប់បានតាមរយៈចម្រៀងដែលកូពីចូលទៅក្នុង memory ក្នុងទូរស័ព្ទឬក៏គេអាចស្ដាប់តាមប្រព័ន្ធ
bạn đang sống cùng xem xem chỉ biết xét đôi chỉ YouTube chỉ đàm đài miên lệ cả nặng nghỉ xuống bạn đang ở vây để thuê bóng ôn bị bạn nâng mình đăng nút cứ dương mình đăng thật táo chẳng riêng nâng sự thật nơi không bập hốc mùi nà chỉ xin đây là bọn nè nào ở bật bà con tí bây ai đòi xa tay chế mập cả mà sức bà nhá cứ miên nè nào cổ cứ còn tay phải là tất cắm trên vô cái hợp thà CD đám srop từ tam tiếp xá đã miên sách cứ miên cái thọt trong lòng lụa prong priệt ai đầm lấy có thọc thọc từ tiết hai đời xa phải chi bỏ rọt dương mùi chùm nuôn quạt sầm bố lối bà ai nòm khi tình hỏi cứ nẹ khắc bàn rẻ xa túc nẹ khắc cứ đập hỏi cứ mần bàn rẻ xa túc tề bà đời xa tại cả ta thông thông tình ơn đi hai tớp nòm ai phải là tật căm tình ơn nút đua là rồi lúc hãy phụ quát nòm khí bà cóp một rồi bóp xế từ vịnh bà tay tôi chỉ dàng nàng cái đấy dương tình ơn khí cụ tại nực côn đó phải là tật căm tình ơn nút đài bà tôi bây chìa phải là tật căm màn bàn dục bà chùm nânh từ bánh chạy ao nhiệt mất nẹ chùm riêng cả vây nẹ nè bôn nì nè nè rùa cái đấy có phải là tật căm tình nút miền côn sầm bắt khăn ông ca bà mai bà mô tha chùm riêng cả sai chấm riêng cha cha đại nơi sai sót pi rồi bob rồi lại bụi xa một thọt chấm lòng lụa hai bản sao ở dương snap rồi hốt mà đó sắp ngày nỉ đài miên chấm nốt mũi chấm nôn tiết đại trong mình chẹt chun từ căn bong ôn lục dây lục tai bàn đằng đáy chụp bút bắt chấm riêng gì kê nâng là khâu nỉ dây bị đám đại cả vây nẹt nỉ pon riêng chấm bong dương bàn nỉ pon đằng thọt sai tam bị chịu chia chấm non nút tam bứt mình bán bắt bóng không xa máy bộ tê bà tam nẹ đại quạt rộng xí thọt chùm riêng nghe xa máy nút bàn lực làng thá cư miên krom mùi krom đại cho rùm hùng cả bóng plan hờ dương đừng thá bê nút cư chia bê đại sở thật nơi không phiếp vực vô hãy đối chân hãy tớp dương xoắn than chỉ rùm thá ca bắt bóng cứ bắn đá một bí phương sống kriêm nổ hời bà phúc giang na nơi chùm nịch ní bóng phá ôn rư gọi lục dây lục ta đã gặp bông đất sắp à chân chi dục mòl bàn tình ọc nìa bạn mà đó sắp thằng ngay ní cứ dương khênh tha cái xe chùm riêng cứ stơ tay màn trợ bàn lụa nở lời tìm xá bởi sao phải chạy cả với chia càng tay tâm nớp mà nụ nghĩ sử dụng ca rục chùm riêng sắp bà đáy bọt chùm riêng một đoạn đam sốt nâng cứ bị bạn nâng rổ và bị bạn nâng rổ không cảm ơn sắp cứ tràn tài miệng bọt chùm riêng mùi chùm nuôn thống từ ban kể cài plain ảnh này dây phía xa xa mạnh tha quay plain ở lịch tình nịch bà chôl chân tứ nơi sau tại xâm lý nhẹ chùm riêng bằng tay plain cứ khọt đàm để thua ở sắp tới mình sẽ miễn chiệt và mình sẽ miễn rô chiệt bà lên ý cứ xông chôl được căn bà bà vọt bắt chùm riêng mùi bắt đại sẽ thật nơi không cả sai từ tâm cho ốn rư có cả sai kim xâm el tí bầy bà đại miên chùm nông chương tha từ tâm cho ốn đi hài nơi không cả sai ní cứ miên chùm riêng rồi hốt từ đó đọc bạm bọt hài bà chùm đòi bọt bà bây ni rộm vông rộng cả bạch xa ra văn làm liếu nâng bọt bài plên cả bà đôi chỉ bọt tí mối cứ từ tâm cho ốn đi hài đại đập chia bọt và bay nấy cho riêng đòi lục sinh si sầm một bị ru khăng nát bọt nỉ tập tâm cho ôn cứ chia chầm riêng và bay nấy đòi bị ru nâng là bay mũi không chầm náo chầm riêng và bay nấy tiếng lái rồi bọt cả vây kim sầm ép đôi chia bọt ngày cháy còn xanh cả hóm nâng bọt lư xâm lên plain khôm rôn chị đám lạ nâng lạ có bật tay xâm rạp bọt ní miên nẹ snap nâng nẹ phá lật cả sạch xí đi khá bàn hai chùm non chương thá chị bọt thang ngày bốt tờ huynh đào dô các ba tùm núc một đặng tay mà đòn nì dây âm pi tếp cả xa rồi bọt cả vây kim xâm el nông ca nì bôn chùm riêng bà bây này ní cứ khám miên cả vây na priếp xma lô mà lời cứ không chụm nón lột xin xí xa mốt miên tài lột kim xâm el tài mà nẹ cút đài miên xa nạ đáy nâng kê chung mô là bay là bay lịch thơ lô chinh kế
không cá nịp bốn bọt chùm riêng và bây ní phần cá nịp. Bà tam xâm đây mất chết sân đất rồi bỏ lúc cứ lúc ông đó ra bàn xa xa. Bà cứ tha xa xa nâng lược nằm càng thá tăng bì bê nốt mà đó bà chụp bón sau đó bê đại lúc ông đã ra quật nữ miền chỉ vật nữ lái quật bàn miền bà xa thá cứ chùm non nốt bà sân bà cồng hôn bà lật thá chùm riêng kê chọn bàn chùm riêng mà nô sinh chết tận na chạch chạch chá rư chọn bạp xìm xếnh kê ai cho ai cậu vây rục nà nịp bôn cậu bàn đài đôi chì cậu vây vòi hô lục uy hèl rư có lục bư xịp hô chị đàm bố sốt tay chìa cậu vây đàm miền sân đây lõ lõ đôi khỉa bọn ta bà kê chọn bàn chùm riêng bài bạp bây ní kê chọn bác chìa một rốt lục kim xâm el ní anh cứ cậu vây nạp xếnh có bị mạng không ca bệnh ai nịp bốn bà phết bọt bà bây ní phần ca ní nè hai kế có đôi chìa thật cái thác xìm xếng có xóa nâng pinh chất tực đáy rồi bỏ lục kim xâm el ní khăn nạp phong đài đòi lại nghiệp mộng vị phía khlâm xa không mọt chùm riêng tập tâm cho ôn ní dương khuyên thá có mình khó chứng ai bị khlâm xa nịp bọt thằng ngày chạy đài cứ kháng bóng cầm bông tay tuôn sau nơi thằng ngày đài cú này rịp cả cháu rì ai kháng sấy đài bằng không chất tam cầm nứt ở bông bà đáy bàn bố tóp đàm bây bọ sấy ai sáng xa dô lập bị tục lầm bạ ở bọ niếng thả niếng màn chóng bạch lời xâm ra bóng bố lục dây lục ta lục bù nẹ minh để chóng đập bọ trầm riêng mùi bọt ní dường miên tài vị thi mũi cứ chố để đập không YouTube bạn trai và hai chị bong bóng khá rộng bọt đàm sẽ đập mặt bàn tế và nghi rộng khớn để xa xâm bố này upload bạn trai và dương ai rộng bàn bọt đàm sẽ đập tới cứ bìa ruột rồi chạy rồi ngông khổ nông chật tay mặt đòn và xong bình chạy chung tha bọt tập tâm cho ôn chỉ xin là đây nịp bọn bọt play nâng tầm nục chí riêng đòi lô kim xâm el chỉ trong vạp rộng bây nấy hay chí riêng đòi ạ thị xâm lấy mía xin xì xâm một lúc lúc xảy lúc dây lúc ta lúc bố nẹ mình bóng bóng tình ọc nha chỉ tì cổ rộp rộp án ta bóng bóng miên mà tệ dấu bao dạng ná chồng bố rộp hết cả sát cả đôi chìa bọt trầm riêng mùi bọt đáy khiêm bát lực lạng nì xong bánh chân chìa mà tệ dấu bao tình ọc nha nơi kháng kháu video khiêm bát nâng nó mà chun video thông mây chìa bánh to tiết nợ bê kháu xong cho rùm khả nông ca rẽ xa nâng ạ bê rẽ nơi bọt trầm riêng mùi rộp đám khám mai rộp bao dương sau mà chia sẻ phòng đáy rồi cả thả thịt bay lên luôn trong bà ca nà mùi khả nạp bình xin bạc xung ở quân đường xung cổ rụp lìa.